Ruza táki hono bol kéla zaibo no, ruza táki bol kéla zaibo no, hoódde ziya. Ruza rakí futbol kéla za. Futbol kéla zodiyo li riyadatil jismiya, córiror orzisolla futbol kéla, kintu futbol kélar mazé bicí hárami kiyó cámil ó. Zemon ruza rakíyore kissú jinis goródde óile manúic íbar córilor mazé ek dóronor klanto srísti ó, zemon futbol kéla. Romzanor age ruza rakíte hoiyé dé, nofol ruza rakíte hoiyé dé, kiyólla hoitó nái? Hoódde nofol ruza rakíle tuáñttún uggúa prektikal ói zaiboi, ar Romzanor ruza rakíyore tuáñttú ki noóibo? Hóiranir srísti noóibo. Boóut manúic asé Romzanor ruza rakí ekebare gala gorí táke dé, masé añçáruwa goli, ek sátor for añçáruwa bannai félaibo. Engori. Kiyó bazi? Ruza rakí dé bazi ar. Kiyólla hoitó nái? Íba Romzanor age uggúa ki noó dé? Training noó dé, ki noó dé? Ruza Romzanor mazé rakíbolla uggúa Romzanor age ki noó dé? Training noó dé tolla. Yaiyo, ruza rakí baade zodi hono manúic endilla bari ham goré, ki hoó dé, bol kéla, futbol kéla, tóile íbattú homan hóti ó saiyó na. Ek nombor, íbar gar gám zeéñtte zori zaiboi, gar gám iín óile manúicor córilor cókti bol, ek dóronor. Gám zori zailé ói, tohón manúic íba galot saibba ziyán asé yían fúai zaiboi. Íbattú fanír tirác lage. Fanír tiráce manúic ókkolóre honó honó cómoi emón fifasárto bana, emón ki hoó dé mosibotot féla, emón ocántit fori zagói. Íba ruza céc óibar age age, "Ó bazi ólle, añí ar honódin no raikkúm dé. Ó ma, aijja ek dinke 2 gónta dhoóñr ói falla, 8 gónta dhoóñr ói falla, ó ma, añí ar honódin no raikkúm dé." Íba añí din no óite íba goijja óibo. Tóile ruza rakíyore Allar cóntucti laf goríbolla, onor zodi abossin zodi kafer ókkole deké hoibó de, "Ó bazi, dine din mon no hái ken mori zagói de endilla ken ruza Allah foroz gorí diye buli Islam dormor mazé, etolla ere añára Islam dormo kobul no gorí de, nauzubillah," en no hoibó? Bout mosala ókkol asé. Ruza rakí futbol kéla za. Futbol kéla zodiyo li riyadatil jismiya, córiror orzisolla futbol kéla, kintu futbol kélar mazé bicí hárami kiyó cámil ó. Zemon sotor dahá zar dóile háram cámil ó. Morotfuaindor sotor añçu óite nagi foijjonto. Fen fenni dibo zodi añçur uore dahá zar, sotor dahá zar naki no zar? Naki ene hálal faiban? Háram no né? Futbol kélar de eçe uggúa bol, beggúnor lati fore, sáta, matá, íba mazé mazé nalat ó fore. Íba aníyore abar Allaye ze matáre ki diye, mori giya, kobor giya, mar feçottú abiccót foijjonto forda diye, beggún landa gunai diye, matáre ki diye? Forda diye. Ítara sammut gorí marer de eçe. Hóti zahátor fekánor leftinot giya sári di diyum, beggún añí bolot foijjé, ino matát foijjé. Tui matáre somman goijjó naki beizzoti goijjó? Guná no? Sinema Kuran asé né? Eçé Kulhuwallah Córif asé né? Sina íba ende hát gorí engori diyére bol osór de. E sina yíanoré Allah taala eto somman goijjé, izzot goijjé, kolob eçé dhúkai diyé sinar mazé. Buijjó né de? Bam dahór dudór sair angul nise kolob asé buli hoór manúic ókkol. E sinar bútore Allah eto takot diyé, cókti diyé, fura 30 fara Kuran Córif mukhosto rakónor moto zehen zakawat ola Allah manúicoré banai diyé, eçé bútore gólai diyé. Eçé hát gorí bol íba aiyóre zodi feçot bazar dóile, sinat bazar dóile, Kuranoré ekka ekka izzot goijjé naki bicí beizzoti goijjé? Buzái no farim Allah de. Zibá futbol kéla sábabik, erte futbol kéla bar asé, buijjó né? Iín hoiye hoi zaiboi, fúne de fúni zaiboi, sokal bela uçí uçte, Zari félai bas, hálas, kéla tela ami ki honnúa waz kaim goijjé de, ítara hotá de buijjó né? Bout zuan ókkole waz kaim goré de, zubok ókkole waz beggín ítarare hoi fán ói zagói. Kintu tar foreddin mosala beggín ítarattú faa za. Endilla bout zuan ókkole waz fora dite zuan ókkol asé né naki nai? Ei masala yá endilla dhoilla óde de, buijjó né ze? Te futbol kéla ibá fi nafsi hono háram de noó. Futbol kélar kissú amol lagai dedde, ze amolor harone futbol kéla ki ói zagói de? Háram ói zagói de. Sotor ar matá sinare beforda, hefazot no gorer etolla. Ar futbol kélar modde hángir fua magir fua sudani fore, ei ze, bekkúne eçé ek saikta hoi bela de, bout ki, bout kissú cíkit fare futbol kélar zai. Fare naki no fare? Accá, cúdu iín né, futbol kélar mazé asóror nomás hoçé fore kera? E maçot fore balla. Mogorifor nomás fori fare fán gorí adá gonthá age cúri de falla. Ek motto adá gonthá age gusól tusól gorí tosbí tosbí fori gorí nomás fori fare dilla gorí cúri de. Accá, toi for ze ebadote, ze amole, asóror nomás hálas, mogorifor nomás hálas. Iín beggún lagi táke dóile futbol kéla ekkán halali jinis, ei jinis añára haram gorí félai de kiyé? Iín hodún harame. Futbol kélar mazé maramari hom né naki ekka ekka beci ó? Há? Mobailot no dekó? Mar loi félai, hái félai, endilla bidiyo bana di ítara, iye cóbdo hodún eçe gole, dei, loi ítare. Íte kintu ín no hoó. Íte bidiyo banai de, cóbdo ín di maincóttu saité mone hoó, dei ítare gúca di. Ki cúndor maramari sole de eçe, babba re babba. Hoçé zañsi giyé, fen hoçé giyé, ki façi lenda mone giyé eçe. Toi Allah Kuranot hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Uggwá manúicoré kotol gorónottún aró fetna hoó de yián beci boro jinis. Toi fetna yián, futbol kéla moidanot hoó de no nai. Ín tin beggún milaiyóre ki hoó de yián? Hoó na ze? Haram ói zagói de. Hono futbol kéla haram de no. Toi kélar Romodánul Mubarakor modde zodi ruza rakí bade ekkán bála ebadot gorí, tuñí Kuran telawot goró, mosjide nomaz foró, ére zodi tuñí ek kufuñre duún haram jinis eksáte cámil gorí ruzar maze futbol kélaiyó, thík asé, yar fore tuáñttu ocánti lager de, hóiran lager de, er fore fáikor gura zere, giya maincé fanir lai din no sar, ite ite no uçé, ar than dile no uçé, tole boi táikke, kiyó zere dhum mari ere fani hái felar zere, honikka no dekón. Toi e Romzanor ocánti lager en hoiyóre, faní ze fatta kon yián mokru lekí kitab ola. Buzó né faribá? Romzanor maze uggwá beci faní tere laiggé en hoó de yián. Eçe maincé ki hoó, uçé essa gusól óile, ite gusól goitté no óile de, koda zetún no hoó, etukkún faní to no uçar. E ze afa asibe diyér ar silence ette diyen tu uçí aiyér, aiyér sona uçar fiçot boi giyé de. Ite hoçé giyé, beci ruza rakí hóran ói giyé de bazi, ekká fanír tola accílam de, arek decót accílam. Kitab hoódde, hoódde ítar ruza mokru óiye. Ki óiye? Mokru. Mokrur sáte ruza íba falon óibo. Beci faní, mani, uggwá maincóttu gusól goitté zetún thaim lage, gusól gorí félai faribá. Erfore tuáñttún ruzalla buli hóran lage de, yíanolla faní boi táikko, faní zafat táikko, yíanor harone ekkán karahiyot aiyé ruzar maze. Tin beggún cámil ódde, binna ki kéla ítara? Futbol kéla ítara. Gúmottu maiyé tulí no fare, "Ehón noka uçar." Ó ma, háille tu ruza no raikkúm. Binna bol kélai dibo. Zuhuror nomaz giyói, asor nomaz no giyói, mar nam mukí dhogi, maye fuañitte tar futin dhakaiyé de no de. Fuar hálot buziyóre, ó fut, tor dhike fuar tar ruza no rakíle bála óibo, amottú mosjid dibo, morile bar gora foribo. Tin beggún aiyé de ki óttu bái? Futbol kéla halal naki haram? Halal. Ó bái, halal na haram? Halal, kintu añára en kissú amol cámil gorí, indar harone ki ói zagói? Haram ói zagói. Hoto cúdu añára no de 8, 10 zon, 11 zon, 12 zon maincé, 11 zon no, ek kuñto sairó dhákottu fiyara sang ói fán gorí, ek kuñtot ki hoó de, Rohingya futbol kéla in ebbere fura duniyai sára ói giyé, hoçé uçé tower or uçí saá de, hoó de eçe ingla gorí diye bóle, Yahudi Kiristan ókkol koros andan boni giyé, eçe dui zon uçí running gorí diye diya, koros diye mane giyé, eçe bútore or uçí saá de. Network asé de, eçe giya hodún asé de, giya tharal foille intin no, giya no óibolla. Eçe uçí saá de, 8, 10 zon uçí ingla. Boroi gas, am gas, haththal gas, hono kissú bar no de, hodún góror uçí uçí saá de, góror de gura báñgi durut gorí fori giyé. Hondilla fozilotor amol goróssa. Ítara beggúne hoçé foijjé de, eçe nomaz salor foijjé de na? Toi ín one kengori halal hoiban? Ín óilde añárar dukkór hotá, ferecanir hotá. Duc ki añárar naki sorkaror? Sorkare hoódde, ó, ínoré añára kéla tela nodile sur goríbo, dháñdi goríbo. Etolla añára kein-tein gorí cánti rakí de, kúci rakí de, en hoódde. Sorkare duc di faribá né? Ítara añára cánti saádde, kúci saádde, sur goré no bano fán, dháñdi goré no bano fán, maramari hána-háni no bano fán, asóror thaim mane ki loiyóre onoráre gónta der gónta ikká thára diye kúcir sáte. Ítarare kengori duc diba né? Duc to añárar. Añára suri gorídde, dháñdi gorídde, háraf házam somoi háçaidde, etolla tará añárar ekkán thaim loiyóre futbol kélar mazé ki di félaiye? Thaim di félaiye. Etolla bazi ól, no kéle féle beci behétor. Ar nizor nize kontrol gorí rakí faijjó, osubida nai, attú fanir tres no lage, hóran no lage, huzur osubida nai, fottín kéla attú, zettáin loile osubida nai. Onorá zodi futbol kéla zodi sokal bela hóran gorí no fare, nomazó thík táke, ebadotó thík táke, tarabiyó thík táke, nomazó thík táke, beggún thík asé, tóile kéla osubida nai, hono baki. Tobe kintu kéyal goríba, one zehetu ruza raikká diba, izzot wala ruza, nomaz foriba din izzot wala nomaz, ar one beci sommanito somazor modde háfiz Kuran, alem, mastor, daktor, onorá maincé beggúne sine, ére zodi one añçór uore tor hot tuli zodi ete den théng fiksa raki, ban théng di fut gorí bol mare de óile, abar matát ó felot de óile, sinat ó felot de óile, iín tinor harone onor foti uggwá maincór híngsa ai zaibo, onor foti uggwá maincór háraf nozor ai zaibo. Etolla basonnan beci behétor. Farim né de incállah?